Hello, dam maw Zomi, Tedim Post pan hong muak kik ung. Tuni Kaukha ni 7, Nipi ni, December ni 7, 2025, kal khat sung thuthangte gen kikna hong nei ning. A kihel ding thulute in, Tedim Township ah bawngzong in a pai pasal nih maisik kha in hong nusia. SAC te thaulotna hangin Tedim a khualzin mi khat kha in hong nusia. Mindat Matupi lampi SAC in bom a khiatna hangin inn le lo pawlkhat kisia. Paletwa Township ah AA galkapte in Chin khangnote galkap tum dingin a kaihkhopna huhau in Chin minam khangnote kihem. Mizo gam ah galtai in a om palik le galkap CDM te le a innkuanpihte uh puangat zia hilhna kinei. Chin minam vai pen ei minam tek ci-in hanciamna tawh kigualzo zo lo ding hi cih Mizo gam minister in genna nei. Tedim Township Bekan khua panin gal a taisa khuasung mite pasal thum bawngzong dingin a khua vuah ciah kik pak uh hi. Lampi ah gal nunga a cian maisik kha uh in mi nih in hong nusia pah hi. A lawmpa un zong liamna ngah hi. Amau pen bawngzong dingin a ciah kik uh ahi hi. Lamkal ah maisik kha in mi nih in a phual mah ah hong nusia pah uh a, khat in ahih leh liamna ngah hi mah leh nasia lo lo hi ci-in khuasung mi khat in pulakna nei hi. Hong nusia i sanggamte ahih leh Pa Ngin Za Mung kum 39 le Pa Pau Khawm Cin kum 40 te ahi hi. Galdaih zong sawt nai lo ahihna huhau in thautawi khangnote in zong pai ding phal nai lo uh hi mah leh amau pen bawngzong dingin a pai uh ahi hi. Kennedy Mual nisuahna lam Tuisau khuatun ma lamka khatah SAC galkapte in November 27, 2025 ni-in khualzin mawtaw khat thau tawh kap hi. Khualzin mite lak pan pasal khat thau in kha a, November 30, 2025 ni-in hong nusia hi. Hong nusia ahi Pa Ngo Vung pen Buan khuami hi a, khua panin Kalaymyo tuaksuk dingin Daina tawh a lawmte nih tawh a pai uh ahi hi. Kennedy lamka panin Tuisau, Pimpih, Khaikam lampi zui-in a pai uh hi a, Tuisau khuatun ma lamka khatah SAC galkapte in thau tawh kap uh hi. Thau ging a zak uh ciangin mawtaw nuai ah bok pah uh a, Pa Vung ahih leh zuntha dingin a thawhna pan thau tang in thum vei kha in liamna nasia takin ngah pah hi. November 27, 2025, nitak lam nai 2 pawl hi. Thau tang khat in a kawng guh kha ahih manin a kawng nuaisiah tang thei nawn lo pah hi. A gil zong thau in kha hi mah leh Tuisau khuatun teh thei pan uh hi. Ko pen khualzin mi hi ung, mipite hi ung ci-a a ot uh huhna a nget uh teh thau ging ong dai hi. Tuisau khua a tun uh teh nitak nai 5 sat ta a, Tuisau khua a om siamah khat tawh kibawl pah uh hi. Siamah nu in zato paipih dingin sawl hi mah leh mawtaw hawlpa pai ngam nawn lo ahih manin Tuisau khua ah zan khat tam uh hi. Kalaymyo panin a dawn dingte hong pai ahih manin Tuisau khua pan zingsang nai 8 pawl in dingkhia uh hi. Kalaymyo a tun uh teh Khaikam gate ah thu puak loin private zato khat ah a puak uh leh lem lo hi. Zatopi a puak leuleu uh ciangin Khaikam gate ah thu puak masak ding sawl uh a, Khaikam ah kilehto kikin thu puak uh hi. Zato a tun kik uh teh nitak nai 5 sat ta hi. Siavuan siamahte in hoihtakin bawl hi mah leh November 30, 2025 ni-in hong nusia hi. A luang pen December ni 1, 2025 ni-in Buan khua ah kipua kik a, vai tuamtuam hangin Tuisau khua ah zan khat tam kha uh a, December ni 2, 2025 ni-in Buan khua tung pan uh hi. Chin State Mindat Matupi kizopna lampi ah SAC in December ni 1, 2025, sun nung nai 2 le minute 48 hun in MiG-29 jet fighter khat tawh bom nih vei a khiatna uh huhau in inn le lo pawlkhat kisia hi. Mipi kuamah sukha lo hi cih zong khuasung mi khat in pulakna nei hi. Chin State Paletwa Township ah ULA AA galkapte in a khatveina Chin minam kum 18 pan 40 kikal khangnote inn khat panin mi khat galkap tum dingin kaikhawm uh hi. Paletwa khuami Chin minam khangnote in a suahtak nadingun mundang zuanin galtai uh hi cih khuasung mi khat in pulakna nei hi. A beisa November kha kipat panin Chin minamte sungah inn khat ah mi khat kum 18 pan 40 kikal galkap tum dingin kaikhawm uh hi. Inn pawlkhatte ah kum cing khangno om nai lo hi mah leh kum 14, 15 gualte man veve uh hi. Nidang in zong galkap tum ding kaihkhopna omin Rakhine minamte bek man uh hi. Tun ahih leh Chin minamte man kik uh hi. Zan mahmah in zong khuapua lam ah nasem dingin a pai kum 18 gual khangno mi nih khuapua paina gate panin man uh hi. ULA AA te khangno matna huhau in khuasunga om khangnote Sami Matupi lam, Paletwa Saw lam le Paletwa pan Mizo gam lam ah a lem dandan in galtai gai uh hi. Mizo gam township Aizawl ah gambel in a om Myanmar gam mite le CDM lut palik galkapte a innkuanpihte uh a kihel in puangat pilna kihilh hi. Puangat sinna pan a man khinte zong nasep a ngah theih nadingin zonpih panpihna kinei thei hi ci-in Pyithu Paindang in December ni 1, 2025 ni-in pulakna nei hi. Pyithu Paindang in hih danin nuntak theih nading siamsinna pen October 22, 2025 ni pan kipanin Myanmar gam mi galtaite le palik galkap galtaite a innkuanpihte uh kihel in mi giat telkhia uh hi. Puangat zia sinsakin November 29, 2025 ni-in sangtuah pawibawlna nei thei uh hi. Siamsin mimal khat kimciat a kibangin certificate, huhna sum le a kizoppih theih ding uh puangatna zong a neite tawh kizomsakin nasep zonsak pah uh hi cih zong pulak behna nei uh hi. Chin minam sungah ei minam tek ci-in hanciamna in gualzawhna hong ngahpih zo lo ding hi ci-in Mizo gam Minister Pu Lalduhoma in Institute of Chin Affairs, CIA makaihna tawh kibawl Together for Humanity Friendship Dinner ah December ni 4, 2025 ni-in pulakna nei hi. A diakin Chin State sunga om minamte khat le khat i kipumkhat kei le i galte adingin zawhnop lo ding hi. A makai deuh ahi CC le CB makaite in kei maitang ngiat ah kilemna bawl khin in Chin National Council zong kiphuan khia khin hi. Mipite sanzawh ding thukhunte a cikhan upadi zong kibawl khin hi. Suaikai in kipsakna a kineih sawm hun sung nung mahmah sungin buaina hong om kik teh nasa mahmah hi ing. Kipumkhatna om loin ei minam tek in kalsuan le hang gualzawhna kingah zo lo ding hi ci-in Minister Pu Lalduhoma in pulakna nei hi. ICA makaihna tawh a kibawl hih kimuhkhopna ah Pu Lalduhoma special guest bek tham loin Pi Lalrinpuii, Health and Family Welfare Department, Professor Lalninlawma, Public Health Engineering Department, Government of Mizoram, Pu MS Ralte, Central Young Mizo Association, CYMA, Pu Sang Hmingthanga, Mizo Zirlai Pawl, MZP le Salai Stephen Pabia, ICNCC, CB te zong kah thei uh a, thugenna tomnono nei tek uh hi cih zong CIA pulakna tungtawnin kitheikhia hi. Hih kimuhkhopna Together for Humanity Friendship Dinner ah Mizo gam le Myanmar gam a ulian makai a kigawm 130 valte kah thei uh hi cih zong ICA in pulakna nei hi. Lungdam.